Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mora dujja Rohingya bái boin, onora beggún keén asó? Añí acá gorí onora ze ziyót asó gom asó. Allah dile onora dua Allar rahmote añí gom así. Toi añí aijja onorar sámne aró ekkán beci interesting video loi házir óiyi. Aijjar video gán óibode, zeén niki añí Spoken English in 15 days, 15 dinor bútore uggwá English hotá foraidde, íbar aijjar din óibode 19 din. Añí already 18 din forai féli, onora hoi faro ze, ze báinde añárar video gán sa, YouTube or mazé de Facebook ot, e báinde hoi faribo. Ar añí beggúnore, Rohingya community zedún asé, beggúnore request gorí de video gán, añár video gán hámaka share goríba. Ar uggwá báiyottún faida fán. Toi beci deri no óite video gán cúru goijjum. Aijja añí foraiyum de singular de plural, zeén añí uggwá foraiyí 18 dinor mazé, aijja part 2 eriya, aijja aró din foraiyum de eriya. Añí cúru goijjum. SPOKEN, spoken, ENGLISH, lish, spoken English in 15 days, 15 dinor mazé. Day 19, aijja óilde 19 din. Part 2, dui lombor hissa. Singular and plural. Singular and plural. Singular mani ekkán nam, plural mani ekkánottu beci nam. Añí already haillar gán mazé hoi di, toi saiyum. Nouns, NOUNS, nouns mani nam ókkol. Ending, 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 hótom óde. Nouns ending, nam ókkol, ciz ókkol, nam ókkol hótom óde. In, ki loi? In CH, zodi ke CH loi hótom ó, zodi ke S loi hótom ó, zodi ke SS loi hótom ó, amotto SH, X or Z. E in loi zodi honó uggwá nam ciz hótom ó, mani in zodi akérottún aiyé, toi inore singular ottún plural banaite añáttu ki laga foribo? Añára yián saiyum. Singular ottún plural banaite ki laga foribo de, yián saiyum añára. Ude añárattún ES lagaile uggwá ekkánottún beci boni zaibo, mani ekkán namottún diyan nam boni zaibo. Toi añí saiyum. Toi word in, in iya. Toi ikkár gín in hodin alok, inor gín añí buzaiyum. Saiyum añára. SINGULAR, singular, ekkán nam. In ude beggún ekkán, ezzon, ekkán, ekela. Plural, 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 ekkánottu beci, ezzonottú beci. BRANCH, branch. Branch mani dhela, gasor dhela, ekkán. Branches, ES lagai añí hoi dere, zodi ke honó uggwá word CH loi hótom ó, íbare singular ottún plural banaite mone hoile añáttu ki laga foribo? ES laga foribo. Toi amotto añí ki hoiyi, S loi hótom óile ki lagaiyum añára? Ekkánottu beci banaite mone hoile ES lagaiyum. BUS, bus mani bus eriya gari, bodda gari bus. Toi BUSES, buses, buses mani bus ókkol. Ekkán bus, ekkánottu beci bus. Pass, PASS, pass. Pass mani garir busor ticket ore hoó de pass, amotto exam ot pass ói zon goi. Toi ES laga foribo kiyólla? Double S loi hótom ó diyan olla. Toi añára ekkánottu beci banaite mone hoile ES laga foribo. Pass, passes. Toi ar uggwá saiyum de añára brushes. Amotto añí hoi de SH uggwá hoi dibo. BRUSH, brush mani brush eriya, mani daddol de brush ore hoó de. Toi ekkánottu beci brush ain loi hoito mone hoile añárattú ES laga foribo. Kiyólla ere SH loi hótom ó diya yián olla. Brush, brushes, brush ókkol. Brush, brushes. Toi añára iya in de hótom ó giya no, iya añára part ar uggwá saiyum. Zodi ke honó uggwá singular, singular nam, CE loi hótom ó, CE loi, GE loi hótom ó, GE loi hótom ó, amotto SE loi hótom ó, buijjó niya? Amotto ZE loi hótom ó. Inor mazé añárattú ki laga foribo? S lagaile singular ottún plural bonibo. Ekkán namottún diyan nam bonibo. Ekkánottún beci bonibo. In loi zodi honó uggwá huruf hótom ó, word hótom ó, S lagaile ekkán namottún diyan nam, beci nam bonibo. Toi añára part ibá saiyum. PLACE, place. Ki loi hótom óiye de? CE loi hótom óiye diya. Place mani zaga. Places, ES lagai, places, place, place, zaga ókkol. Voice, CE loi hótom óiye de dekó niya, CE loi, voice, VOICE, voice mani abas, hotá. Toi añárattún S lagaile ki ói zaibo? Hotá ókkol. Voice, voice, voices, voices, voice hoi farim. Change, CHANGE, change mani bodolon, change mani honó ekkán bodolon. Changes, changes mani bodola ókkol, mani beci eriya. Page, page, Page mani uggwá fata, bukor fata. Pages, pages, pages mani fata ókkol beci, buijjó niya? Amotto house, HOUSE, house mani gór. Ekkán gór, HOUSES, houses, gór ókkol. Toi añára motto repeat goijjum, onora beggúne diyan lage saiba buli añí aca gorí. Spoken English in 15 days. English hotá 15 dinor bútore. Day 19, 19 din. Part 2, singular and plural. Ekkán nam ar beci nam. Toi nouns, honó uggwá nam. Ending, hótom óile. In, CH, S, SS, SH, S or Z. In loi hótom óile añárattú ki laga foribó? ES laga foribó. The plural is formed by adding ES. Singular tún plural bonibo de, añára ki lagaile? ES lagaile. Toi añára saiyum. Singular ekkán nam, plural ekkán ottu beci nam. Branch, dela, branches, dela ókkol. Bus, ekkán bus, buses, bus ókkol. Pass, bosor pass, amotto pass on, pass on, exam pass on, passes, pass ókkol. Brush, giya dat dol de brush, brushes, brush ókkol. C loi hótom, mani C loi hótom de endilla word, G loi, SE loi, ZE loi, inor mazé zodi S lagaile singular tún plural boni zaibo. Place, zaga, places, zaga ókkol. Voice, awaz, voices, awaz ókkol. Change, bodolon, changes, bodola ókkol. Page, fata, pages, fata ókkol. House, house mani gór, amotto houses mani gór ókkol. Ibá page mani uggwá fata, bukor fata, amotto gasor fata no, gasor fatare leaf hoó de, LEAVES, leaf. Toi báiyain, onora beggúnor cúkuriya, video gán eddúr saiyó de yíanolla. Toi añí aca gorí, añí endilla endilla video ókkol onoralla anat tákim. Añí aca gorí onora video gán buzí faijjó, uggwá like goríyo, uggwá share goríyo, uggwá comment goríyo. Toi aijjalla eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.